Mani, Anna Mani, Amako, Bisnawa, Twitter Mani, Sarigo Satare Chomani Kako, or no Satare Chogama, Komotai, or as a Satare Chogo, Sarika Kanka, Masa Samoya, Moji Majato, Mojita Sato, Boss, Sarika Kaka, Satare Chogo too. Jotan lamsugo ketal video tini video kam hamil sanan bagisi se ang nugi tongmani Instagram, Facebook, YouTube o jagao social media rogo gobbang news haikya gobbang news abo news ang sawina mane saina hakata tamu news sungke tamu news eba tamu news ongkhorka tamu no joyago agini somoi hai tabuk hanyu hai sekal metai amti hinei kok banglai mani eba sakara khoroksa bujang mani ta borit boro thei hari bujakha bokrok phati ui bujakha yakung sabai bujakha khakalabul hathiri bujakha tambagui parangni boro betangi bujakha angke sekal manu hinei borok bahike saimanka o borok sekal manu hinei o parao 2 week eba 4 week hairo kaisa chirai khoroksa mutai manu mutai manha hingke o je mutai mannai chirai bo o sakarano saka nung sekal manu hinei haike o chirani kokno khnawi parani borok rok haike bini kokno naharei o sakarano bulaikha bokrok phati bulaikha thei hari bulaikha blaike kwbangma borok bulaikha ta hingke chong kwbangma khanawo ta bini khugrogo chong khanao bono tami hinai sabul bai sudnose bulani phaikya sakarano ta o brichik sakarano salaikya eba bunani phalikya ta sabul bai buna haibano afur khoroksa borok bini yakni sabul no segui paikha ta moita buri hini tapono sabul bai buya phono haiphono wa bufang amtiki bulaikha ta amono bokrok phatikha ta abono bongni nukhungo kubui debo swkal mankha ba kubui debo swkal rwngkha kok amo si kok nung kubui no ang swkal rwngkha hinkhe nung ano bwthar sidi hin sajak bini nukhungo jela bwsa kwrui ta amoni bagui da bono khuk naingya sak naingya amtiki bu abo question mark tongo tado boni nukhungo tongma hinkhe sajak khorogni tongo haikhe bini sajak song bini oni chwla hachal pararogo kaijago ta amoni bagui bini mano nainai kwrui haikhe chakra juk bo saichung no tongjago ta amoni bagui belai khe tabuk problem wngkha main problem tamo hinkhe bo kubui de swkal rwngkha amo si question mark je tabuk chwng agee rogo nugo chirai khoroksa mutai mano hinui khili rogo achuk mamani abokhe tabuk o borok beyang kwmai thang hino tabuk o borok bo chirai bwsa tiya bo beyang kwmai thanga tabuk mutai means businessman se khlaio borok khe businessman tabuk je mutai hinui manui tongnai rok je tabuk okrano chakrano aswk khuk naingya aswk tabukni boyas o swkal mano hinui bono bwthana hinui buma se khiliya ta tamono bo afuru belai khe lengjak hinui sao bo afuru chakra juk thui se kaikya khutang tongkhe o rini thui se kaikya khungkhe naidi bahai bukha bo tabuk bwrwi chiktwtwi somoi o
asik bo buza kanke bini future tongko bini life tongko haike bo life bo sensation kamala khaisani manai de no bo kamala khaisai manala tamenge bini asik energy tongmani thwirok thangpai kha haike bini nukhungo bo saling tongjago grang kwrwi pusa kwrwi haike bo bahai chai manai nung manai bini khorok ni sajak tongma mo hamjak thangjak hachal hachalo ang bagui no borok sao ta tabuk swkal hingjaknai ni sajak chung sao jodi no ani ama swkal rwngui tongkha hinkhe ani ama no phobui bwthadi hinui sao afuru tebo saka sakarajak ang jodi no swkal rwngkha hinkhe o mwtai rwngnai eba o mwtai mannai nung ano chawi bwtar sidi hinui sao porman phunu no nango swkal rok ni hinkhe ta proman nango ta without proof nung khunu khlai manglak swkal rok no proof nango hinkhe omo question mark tongo do tei kaisa ani bwsachela kwrwi hinui de nung ano amtui khlai ani bwsachela tongkha hinkhe nung ano de uansuk eba ani bwsachela kwrwi ni bai nung ano khuk nangya sak nangya amtui de hinui uansuk abo belai kheno oni muktui oro ta tamoni hinkhe bo ringye tong amso saimanya bele abo jora se saimanai without proof jekunu borok rok believe khlaiya proof bai se believe khlaio bo swkalna rwng abo proof se nango without proof khe borok phano believe khaigala abono jora se kok sanai eba tapsa jora bo je chakrajak gb hospital ni phaiui bono bithi chadi rang nahari bithi chadi pai chadi hinui swrungjak kwrwi chwng kwbangma news nugo ta chini brother modu bo thango ta bo oro video medal khlai thango ta bini khugo kwbangma news tonghorkha abono kwbangma news abo swkal abo belai khe kosto abono jora se saimanai borok swkal rwngui tong jora se kok sanai haikhe tini o video oro no mwthakjaka jotono no hambai jotono no good night bye bye.